Ди лъэпкъэгъу ди бзэгъухэ, фӏэхъус гуапэкӏэ, фӏэхъус гуапэкӏэ щӏэздзынс. Ауэ дэ дызресар ӏуэхъус, дэ ӏуэхъусу зыдохьэ, хэкум щыӏэ ди бзэгъухэм фӏэхъус псалъэр зрахьэ. Абы яужькӏэ дытепсэлъыхьынс, ауэ къэпсалъэр сэ Токъмакъ Айдынс. Токъмакъ Айдын Анадолэ жыхуэтӏэ Къайсэр къалэм Узун-Яйлэ зыфӏэщаубгъуа щӏыпӏэм Бешкъызакъхьэблэ дунейм къыщытехьащ. Къэралыгъуэм илъэс тӏощӏрэ блырэ хуэдиз хуэлэжьа нэужь, хэкум щыӏэ ди лъэпкъэгъухэм я жыӏэкӏэу пенс тыншыгъэм сыхэкӏа нэужь, сэ си адэ къыщӏэна щӏыналъэм сытолэжьыхь, вэн-сэну, мэкъумэшыщӏэу солажьэ. Абы дыкъыщыдэхуэм ди бзэм теухуауэ зы лэжьыгъэ сиӏэс, бзэм солэжь. Бзэр тхъумэн папщӏэкӏэ зыгуэрхэм яужь дитс. Бзэр тхъумэн папщӏэ жызоӏэ, ауэ бзэр дэ тхъумэӏым. Бзэр щытхъумэм дэ дехъумэ. Бзэр димыӏэжмэ, зыри къытхуэнэжкъым. Мис ди щӏэблэхэр адыгэбзэкӏэ псэлъэжкъым. Абы папщӏэкӏэ ар хъумэн хуейс, ар хъумэ щӏэблэр тхъумэн хуейс. Бзэр ищӏэмэ, хабзэр ищӏэмэ, зэрыадыгэр жиӏэфын хуейс. Ауэ куэдым щызэхыдох мы махуэхэм. Си адэшхуэр адыгэт, жаӏэу тыркубзэкӏэ dedem черкес жиӏэу апхуэдэу псалъэ зрахьэм нэсас. Ауэ езыр зэрыадыгэр иӏуатэу, утыку ирилъхьэу жиӏэфкъым ди щӏэблэхэм бзэр зэрамыхьэжым нэсаси, бзэр тхъумэн папщӏэкӏэ яужь дитс, дауэрэ тхъума хъун жытӏэу. Бзэм дыщытепсэлъыхьым, дыщыуэршэрхэм, къэтпсэлъахэм, кхъыӏэ, мыхэр зыдомыхьыж, мылӏэжын щыӏэкъым, мыхэр е макъкӏэ тедзауэ е уэ тхыгъэ уощӏэри тхауэ къытхуэбгъанэмэ жаӏауэ, ахэм я псалъэми дедэӏуау, сэри си тхыгъэхэр зэхуэхьэсыжауэ тхылъ зытӏущ къыдэкӏащ, ахэм щыщ зыр япэ дыдэ къыдэкӏауэ Щӏыуэпсым и бзэ, ди бзэ. Адыгэбзэ тхылъращ, мыр япэ дыдэ къыдэкӏаращ, и цӏэри хухэхауэ хэсхащ, ди бзэр зэрыщӏыуэпсыбзэм папщӏэкӏэ щӏыуэпсым и бзэ, ди бзэ, адыгэбзэ хужысӏау. Цӏыхугъэр къызэрежьэ лъандэрэ и фӏэщ хъухэр и фӏэщхъуныгъэм нэсауэ, и гур дахэу, къабзэу, зыхуейм хуэдэу иӏыгъын папщӏэкӏэ зы фӏэщхъуныгъэ иӏэс. Ми а фӏэщхъуныгъэм теухуауэ мыри фӏэщхъуныгъэм и бзэ, ди бзэ, адыгэбзэ фӏэсщауэ мыр етӏанэрей тхылъс. Мы тхылъхэр ди хасэхэм, тхылъ гъэлъэгъуапӏэхэм щагъэлъагъуэм щыгъуэ дэри драгъэблагъэ тхылъ зыхуэныкъуэхэм, зэфтынухэм, зыщэхунухэм ӏэ яхущӏэвдзэмэ я гуапэ мэхъу, я ӏэ хущӏэвдзэну фыныдогъэблагъэ жаӏэу драгъэблэгъауэ, тхылъхэм, тхылъ гъэлъэгъуапӏэм дыщыуэршэрхэм яжетӏэр дызытепсэлъыхьыр я гуапэ мэхъу. Ауэ мы уэ птха тхылъхэр кириллс, дэ еджэкӏэ тхэкӏэ тщӏэкъым, гугъу дыдохь. Жыпӏэхэр куэду гъэщӏэгъуэнс, ауэ мы къыдэбгъэкӏа тхылъхэм дэ деджэфынукъым. Кхъыӏэ, иджы нэужь къыдэбгъэкӏмэ, латинкӏэ, тыркубзэкӏэ тха хъумэ, дэри деджэнс, ди бынхэми едгъэщӏэнщ жаӏэу, апхуэдэу зы лъэӏу хэлъу къыдэлъэӏуахэу, ещэнэрей тхылъу тыркубзэкӏэ мы ещэнэрей тхылъри къыдэдэӏуауэ къыджезыӏахэм дедаӏуэу къыдэдгъэкӏа ещэнэрей тхылъс мыри Doğanın dili Çerkezce зыфӏэща зы тхылъс. Мыбы куэд хэгъуэтэнущ, куэду я гуапэ хъуащ, мыр щӏэуэ къыдэкӏащ мыгъэ. Тхылъ гъэлъэгъуапӏэхэми нэсаӏым, ӏэщӏэдзэнми нэдгъэсаӏым, ауэ ещэнэрей тхылъу тыркубзэкӏэ къыдэкӏауэ зы тхылъс. Сэ си лэжьыгъэхэм абы нэмыщӏ сэ хузэздзэкӏащ Балкъар Селчук ди лэжьакӏуэхэм щыщщ цӏыхубэ. щӏэныгъэм хуолажьэ, Ван университетым щолажьэ. Абы адыгэбзэкӏэ схузэдзэкӏ зыхужиӏа тхылъыр мыращ, езым тыркубзэкӏэ итхауэ, Арапыбзэкӏэ, инджылызыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ, тыркубзэ сэ зыхузэдзэкӏмэ адыгэбзэкӏэ бзитхукӏэ къыдэкӏыну и гугъэу сэ къызэлъэӏуауэ хузэдзэкӏа тхылъщ. Мыр сэ си цӏэр сэ си щхьэ хэмытми химыгъэлъэгъуами, сэ си лэжьыгъэхэм хэтщ, куэду щхьэпэу зы тхылъщ. Зыхуэзэм, зыгъуэтым еджэмэ къыщхьэпэну зы тхылъщ. Мыри сэ си лэжьыгъэщ жызоӏэ, сэ си цӏэ си щхьэ темытми, сэ хузэздзэкӏауэ тхылъщ. Мыпхуэдэ лэжьыгъэхэр утыку идолъхьэ, хэтыр йоджэф, хэтыр еджэфкъым. Ауэ зи мыхъуми утыку къина хъунщ, тхылъу тхылъалъэхэм нэсмэ, зрагъэщӏэжмэ, еджэкӏэ зрагъащӏэмэ, мыхэм хэплъэжынщ жыдоӏэ. Ауэ Сэ си лэжьыгъэр тлъэгъуахэр, дигу къинахэр ӏуэтэжынкъым. Сэ си лэжьыгъэр бзэр зыпкърыхынщ, бзэм и къежьапӏэр, сыт щыгъуэ къежьа, ахэм теухуауэ тепсэлъыхьу зы лэжьыгъэ сэ си лэжьыгъэри. Сэ филологием сыхуагъэсауэ апхуэдэ зы лэжьыгъэ сиӏэкъым. Бзэр сэри сэр-сэрурэ зэзгъэщӏэжауэ, утыку сихьауэ, стхахэр зэхуэхьэсыжауэ тхылъым нэсами, сэ сытхакӏуэкъым. Абы нэмыщӏ филологие седжакъым, сэ си лэжьыгъэри филологие, филологие жыхуаӏэ лэжьыгъэракъым, сэ си лэжьыгъэр этимологие, этимологие жыхуаӏэ бзэр, псалъэхэр зэпкърыхын и къежьапӏэхэм теухуауэ зы лэжьыгъэс, нэхъ лэжьыгъэ гугъухэм щыщщ. Дыщыщыуэри мэхъу, утыку щитлъхьэм куэду и гуапэ щыхъуи мэхъу. Апхуэдэу зы лэжьыгъэси, Пычыгъуэ-пычыгъуэу адрейхэм тӏэкӏу яужькӏэ дытепсэлъыхьынщ.